Nathukuru abo ebiro ebikemagega y'omuwaziri cooperatives gosebwa ebyombe gochaka gotarera county enyamira abo litko lyankyo nigo gukwanera abalemi gosobolemi bwekawa egati abalemi nigo besokire na kubwatoka ebirengereri byabo ase baganirie kemerie keiga gochia kurigererigwa boikeranu eri abalemi konyora obwaita boigo nigo baganirie echiro kurigererigwa na boigo kugania serikali gukora uburumi obwo bwabeire bokwenekiwa. Serikali nengia asoboteneneri lakini koira chikagu na nere gochugutenera chikagwa asenche buna kabinga na kanire egekogera go bagotabato eberarie baira ekero bairire bono tukubaburia basira ekero basirire gojiba chikagu cyasirire na baro basirire gotoko chukubori bari bachorete ego bagotetenga mbrai numwa ire serikali bono ekione yente kemo sana nyatukandire kyabwekanire muna mangane chai bono nabo bakire mune minister gocha mambia gotoko sabato toye guri bagatokwane tobatebie na ende banjire kwa balemi boka amaoni tibatoletera amaoni kuruguru batakoria amaoni kuri sabalemi ekagu no mwako ereta amabuya igo yakonya abantu paka abantu bakabange gotogole chai na ende bona batoloje na ligoli ndibe serikali imune kale gotoligeria tatigete gotoligeria na gotoura ekagwa kire factory ebwate ligoli dia yemuna yanyori bona serikali ngento yakolegia ya leta ligoli chumura lakini ligoli dia serikali gototabina 80 tali lilorio ikiera ji factory ndia jone twaka 200 naenda abantu bakayijiba bakabo bayiko muguko banyene chironi bakale kora abantu siringi 80 ziba gitega babaye lakini tigo monda kanwe kubatikana muno boni kagunenge ya sana tiagara muno bono roteriga bono togotora tibwa tigasi nyinge yatosi aleta mariogo bona togotora tuile factory chibesa chichirimo yoto kuburia nyamuke keragocha tabase kuegimeli chinkwana n'abantu bali bagocha bechi cooperative abanyene balia abalemi bechi kagwa bachandegete bagwetweka bamobo chandike bwabo kera abantu barura maoni bamanya ko yabwatiriana baramuti babasekola tatika manda ku ruguru